чего ожидать по пути внутрь фабрики. Будьте осторожнее. И еще одно. Взрыв боеголовки может повлечь самые разнообразные последствия. Конкретнее. Вам может угрожать опасность заражения мутагеном. Примите меры предосторожности. Меры предосторожности? Не взрывай боеголовку, стоя рядом с ней? Я не шучу. Вам надо отыскать на фабрике сыворотку, используемую как вакцину. У них должен быть ее запас. Давай подготовим ракету, а затем найдем сыворотку. Куда я попал? В кино про шпионов? Ребята, вы нас всех тут угробите. Джек, мен сен белән килешәм. Әллә нинди хаклы сүзләр сөйлисең син. Мин дә монда катнашмас идем. Бөтенләй әллә нинди сейр утыру һәм безнең вел куядыр китте. Без сезнең белән башлыйбыз. Бу безнең Far Cry 1. Ну ладно, хорошо. Үтәм ана мин. Последнее. Гайс Фаттахов. Мы валим отсюда. Вэлл присмотрит за боеголовкой. А ты, Джек, зачисть территорию и вызови лифт. Һәм без шундук башлыйбыз менә булардан. Башыннан шуып китте безнең патронның пуля. Бер видеоны искә төшерде анда американнар шыгалар кайсыдыр нидән бункердан менә. Һәм шунда башына патрон пуля тия. Шулай ук шлемыннан рикошетлый. Бу шуны искә төшердем мин. Менә аның шлемы хәтта башыннан кузгала инде, ләкин үлми шайтан. Иде, шык мин әзер торам. Монда дускайны алыйк. Менә шулай. Харбесин тагын бер кат тикшерү мондагы кешеләрне. Менә бит, снайперканың бик тә кирәге чыкты. Әйбәт. Bizim Кора. Бигрәк матур дизайн. Миңа шый кәрәс кебек. Яктыртылган кәрәс кебек. Нәрсә бар безнең монда? Безнең монда бар ниндидер машина. Аның нәрсәсе? Бу тегәрмәч икән. Кояш безнең гөлләгечә болытлар артында болытлар безнең бик сәер ниндидер заводтан чыга торган төтөнгә охшаган. Бер дә болытларга охшамаган монда. Ләкин бара инде шундай бара. Мин булай кызу көнне яратмыйм. Миңа да шундый менә шундый болытлырак көн кирәк. Үземне яхшы хис итәр өчен. Кызу миңа бик килешеп бетми. Шуңа миңа бу бик ошый. Вәли. Нәрсә син анда калдың, Мин нәрсә эшләргә тиеш монда? Булды, мин кердем. Нәрсә эшләргә соң? Так. Валерий на подходе. Еще пару секунд. Валерий. Niye ошаган әймен? Француз исеменә. Валерий дигәч. Киләме ул юкмы? Килә. Безнең менә бу ядрәле зарядыбыз, бу безнең ядрәле бомба. Аны белән бик сак булырга кирәк. Миңа калса. Ул тупаслыкны кичермәс. Үземдә күрәм. Кая, әйдә. Мин басырга тиештер инде, бирок кая, менә монда. Нәрсә бу? Сез күргәнсездер, әйме? Монда тагын безнең глюклар. Мага исен китергә тиеш түгелдер инде. Следующая дверь закрыта. Ты должен найти способ открыть ее и дать Вэлл пройти в другой отсек. Мин. Кешеләр. Әнә берсен күрәм. Бер генә монда сорау. Эй, дус, син исәнме? Мин монда, мин Гайс Фаттахов яки Джек Карвер, ничектер шулай әйтегез, ләкин бу сезнең үлемегез. Бу сезнең һәм мин сезнең үлемегез. Эй. Идегез инде, чыгыгыз. Булай үтереп булмый бит сезне. Достань! Искә карап торып.
Іске қарап тұрып, мен мұнда әзірек адаштым, десең бола. Шу алды менім иқтибарлығым. Шабып ерме. Пиратлар шакырыр. Бірге бір. Бірге бір. Менде жилек жемішті. Несі сөйлесің сен? Аңырайдың мәлі? Штан башыңа тепті мәлі? Әлі сүл қададалармы сен ашындай аңырайда тұрған? Тек. Бұл сұзылып ятты біздің. Бұл біздің бүтілейінді. Нейінде позайында бұл? Тек, нәсен еске түшіресің әлі бұл меңа? Нәсенер еске түшірек бұл меңа? Бұл зигата десең зига атмайында бұл? Сұзылып ятқан десең ұял етерге қолын дұрыс қоймаған. Мұнақар шоған әзірек зига атқанға. Бұл біздің отырған уйлана. Ерар бізге нешлерге? Бізге қопқыларын ашырға керек. Біздің аша тұрған, көшер әтірған бір нәстәкей ол қойды ол. Бұл түгіл, бұл біздің ендер цистерналар. Нәсе мұнда? Мұнда біздің бір нәрсе де жоқ. Көрсеткен. Демек үске мінірге ема. Шылайдыр. Барып қарайық айдам. Барып қарайық. Текшірейік нәрселер бар. Біздің ара бері болса, біздің мұнда бүттінісі де тұлы. Снайперкадан қала. Яши біз достар, яши біз әліге. Сейір кішілері жоқ. Ты слышишь? Это он! Сейчас ты умрешь. Әй, мә. Тәмләп қабыл етігіз менің жылы бөләгімне. Я тебя уделаю. Что здесь произошло? Мына шулай. Far Cry 1-нің өзіншәлігін құлланып. Мына шулай еттір біз аналарын алабыз. Олар біздің аулар диварлар аша. Біз аларны алабыз мен ашындай рәшәткәлі иден аша. Һәм мұнда шығыра керек мәсті өлмек. Так. Ул анда десең, сен мені сатасың мы? Бұларын айтасың мен. Меға бұлшам деп. Біздің уәли тегенде бізге ақырып ята. Біздің көрем не? Бұлардың мұнда алу ауыр. Бұлардың мұнда алу ауыр. Шынке олар бек яқшы кейінгендер біздің мұнда қойдарын. Неде бар едім? Аптечка, медкит. Медеге жайлы өзігіз керек езі мұнда емі. Мына мұндан да біздің ем бар бұла. Отып бар. Еме мұнда сен қойды. Әлігін әйі қойды, қазір енді барлыққа келген. Есім кетабы ойынға менім. Мына қойды ол. Өзің сұзылып ятқан. Осқа түшірген мен қорқам. Қойдасың алар. Мына мұнда біздің бір нәстеке аптечка бар да ал. Мына ол. Мұнда тұра. Біздің көрмейлер. Датчик бойынша. Датчик бізге біздің көрмейлер дей. Шуа біз әзірі қиюрақ мұнда. Сілкен алабыз. Барып бізге оларға керек. Аптечканы ең бірінші. Нарысы енді қопқан ашабыз. Барып жет алсақ. Орттан ғана мұшылайырақ барый ғана. Кішіге көрінмеске ара бере. Біркімді жоқ, олабыз. Рахат болып кетті. Ашты қайда кел. Молодец, Джек, ты почти на месте. Мен орында дерлік. Әмінамында бізге кіру тайылған. Келер деп ойлайым, ярар, келсен. Біз мұнда кіре алмайбыз. Бізге мұнда уәли керек. Уәли біздің супер-попер хакер. Ол бізге бұлышыр. Дойлның нелер тилі фикірлерін, тилі идеяларын шыңға ашырып ерейбіз. Алай десең, бұл фикір
Belki bu fikir Veli'nikidir de. Бик булырга мөмкин, чөнки ул монда нәрсәләр безгә тәкъдим итте. Шартлатырга мондагы бөтен әйберләрне. Бутаген территориясын, бутаген зонасын. Мин әзер Вәли, әйдә, тетәм бөтенесен, тетмәсен. Измәләрен изәм. Окей, Джек, Шаяртам изме. осталось последнее. Тебе нужно открыть дверь в камеру с мутагеном. Ты слышал? Җиңел әйтәсең син әйтүен. Вижу цель. Әйтүен җиңел әйтәсең син, тегеләй әйтергә кирәк, булай әйтергә кирәк әйме? Җиңел кебек тоела ул, ләкин монда күрәсең син гаскәриләрне. Менә мин әйткән идем бит, менә кайнар әйбердән шундый әйберләр чыгды, минем искә төште аның нәрсә икән, бу шадра. Бу шадра дип атала. Исемә төште, анысы яхшы. Монда кире булмый. Биттегезме инде? Биттегезме инде? Безнең монда бар. Монда бит бар инде, сезәйме? Так, безнең Вәли кабыз үзенең төяк өчен. Димәк, куркынычсыз урын монда. Без монда ул килеп җиткәнче рәхәтләнеп әйберләрне җыеп чыгабыз. Киләме? Килә. Әйдә. Безнең монда нәрсә? Кире буламы? Безнең кире булмый монда, безнең монда кире булмый. Ябык бөтен җирдә. Следуй за мной, Джек. Яра. Надо найти сыворотку. Что это за место? У меня никогда не было допуска в эту зону. Судя по тому, что я смог перехватить со спутника, здесь Кригер проводил третью стадию своих экспериментов. Он так сильно торопил события, что стал использовать в качестве материала для опытов живых существ, вкалывая в них траген-сыворотку. У них были планы создавать трагенов из зародышей. Безнең монда пуляга каршы тора торган тәрәзә, тишеп булмый торган. Шуңа. Безгә беләсезме, монда сүл кирәк Двигай, диләр. быстрее! Син кайда? Дойл, мы в лаборатории. Окей, время колоть сыворотку. Найдите красный контейнер с эмблемой из 3 колец. В чем дело? Не люблю уколы. Думаю, из тебя выйдет прелестная мутанша. Сыворотку следует вколоть в шею. Романтика, имя романтика. Бывало и хуже. Идем. Сөйәркәләр инде. Уэлл, активируй боеголовку. Джек, прикрывай ее любой ценой, она не сможет обороняться. Беләм инде мин, аның күтем күп сакладым инде хәзер. Ладно, прикрой меня, пока я буду активировать заряд. Кемнәрдән? Кемнәрдән? Әйт әле миңа. Поторопитесь, у нас посетители. И их немало. Моннан артан кермәсләр бит инде. Ой-ой-ой. Здесь произошло. Нинди гадәт соң кире кору. Бетмәгән килеш. Ахыр корга кирәк, анысы дөрес. Так. Безнең монда килмиләр. Әйдә, чыганнан ятма. Юк, азап. Мин дә күрмим. Әйдә, сәр монда да кулланып карыйм. О, шет. Как Әйтергә идет кирәк. процесс? Шет. Миңа бусы да шет. Аны ул тизрәк кыра да. Ну, процесс барамы? Барамы? Син гомумән нәрсә эшлисең син анда? Син басып торасың, әйдә эшле. Син күтеңне саклыйм, син басып торасың. Броник. Монда ябык. Менә бу шамый миңа. Нәрсә, сагын инде мин булай да. Тегенә киләләр, димәк безгә менә бу кирәк. Инде ничек батып үтереп булмыйсың аларны? Икесе сузылып яттылар. Димәк безнең монда киләләр әйме? Моннан килмәсләр бугай. Шоу ирмә. Барып патроннарын җыеп чыксаң яхшы булыр иде. Нәрсә миңа? Әйдә, кырып Здесь куйык. становится жарко, Вэл. Дөрес әйтәсең, монда кызу. Монда кызу.
Қолдарым да тетей башлады. Силерге мында бек ауыр, оңайсыз. Комментарийлар беруге фикірні шуалта, яқшы ғана. Өлерге қорқам, чөнки көпме өткен прогресс, жоққа шығашақ шундық. Күту білән сарықлар. Все, убирайтесь оттуда. Кит. Жүлер, Уэйл, китаннан. Черт, а они ничего. Аңғыра, сен өзің аңғыра. Сен өзің, они ничего түгіл, сен өзің аңғыра. Вперед, вперед! Сиаларға мекен? Оны алайға Міне Достань их! гіл міне ашылайын білім, Они прямо перед нами! Вақытсыз кері құру. Біздің мұнда бик қызық үзіншел лаборатория бар. Бізге қой барға? Уэлл, біздің арттан бара шақ. Айда, Уэлл, кеттік. Сен менің арттан. Қар. Ты ничего там не видишь? Вон он! Тек. Уэлл, кит, аңғыра. Держись, у нас кто-то на хвосте! Мұнда титандар соғышы. Я продырявлю твою башку! Уэлл, қатышып берме мұнда, еме? Йоры әліңа бір кімде теймін. Олай. Мен ағына құжым бетелер. Біздің мұнда лифт бар. Несе бері бұл бізге? Уэлл, айде. Бізге мұндадыр енді, айде. Бұлды ма? Мен Валерияны күтерге керек дей. Кеттік біз тоябыз мұннан. Мутаген зонасынан, мутаген территориясынан. Тойып үлгер алсақ енді. Тек, айда, тезірек. Мұндай шартлаудан кіші исен қала алмай. Өпкелері ярыла білгенімше. Шартлау долқынынан минимум құлақларының ілпелері шартлай. Так, загляни в будущее. Человек больше не царь природы. Жалкие людишки, подобные тебе, скоро вымрут. Я не изобретал ничего нового, лишь подтолкнул эволюцию на 1000 лет вперед. Выживает сильнейший. Удачи! Вот спасибо. Міне сеңа ме? Не деген сөз? Бізді бәрі түшірділер, бізді құлыққа алдылар, құлыққа түгіл. Бізді вертолетті бәрі түшірділер.